matso ya Afrika batho ba ileng ba ema le pizzalatsoena ho tloha kgale metheong ya yona ho fihlela hona jwale tjena matsoho a ntse a le teng pizzalatso bona a itsheditse ha e wele ho bana matsoho a le teng jwale re tla ba le mabitso a seng makae mokgahlelo ke bitsa wa pele ha ke sa kopa ho ya pele ntate Moremoholo Makgabane sefate sa Kosi mo au ka ka amoela khaula ho ntate sefate o shebe camera bane le Basotho ba o bone ka mane ka phaposing eo ya ke sefate ke le ba tshepo ke le ba tshepo mokgahlelo o mong hape e se mokgahlelo empa lebitso le hlahlamang ntate Moremoholo Makgabane ke nkgolo a thebeng nkgolo a thebeng ana ho tla dipele ho fela nkgolo Mahlakeng a thebeng Mahlakeng Mahlakeng o ile a bala ditaba tsa hona motselela halofo kgajana a bala ditaba ka Sixhosa ha tswa mosebetsing wa hae wa puso ke ba tlo etsa phoso kana mohlolo ha ke batla ho mabitso ana ke a tseba bona ke ya lebitso la boraro mona ke ntate Thabiso Mohodisa Thabiso wa Hatshekelo ke kopa ke bitsa tse kgolo tsa ha maope bana ntate mo tsa baithera o go tlotla ba mela o letsa matsilo o ba mo nete wa pela kami ada boha ntate phera tse kgolo tsa maope re kena mokgahlelo ona ke o bitsa ka sekgowa pele every time chiefs appreciation of your service mokgahlelo ona ke mokgahlelo o mohlophise moholo ana ke tla fihla le na mokgahlelo ona ana go etseng mohlophise moholo o tlotla ho sebeletsi ba putsalatsoena ba nako e telele haholo ile ga ba mamela bona re sebetsa le bona ba se ba re mamela re sebetsa le bona mme mohlophise moholo wa batlotla ke a ba bitsa ntse ba le teng ba ba mo re yo ntse ba le teng ke ka le bitso la pele mosebeletsi wa nako e telele haholo o ikwatla sefuba hore ke yena ba la sa setse le ba mo kushana ba tshi ntate Tshepang Makabo ntate Tshepang nyaka Makabo ya la ka ka tsa khale la ka sona go etile la holo le tjantja le na le fumana kha jale ke bitsa bitso le hapo memma tsotiso masira wa mo
ntate motsamai pheha. Wa ipitsa na le pheha ke kgolo tsa maoto. Jwale ke kena mokgahlelong wa ho etela, mme mokgahlelo ona ke o moholo haholo. Ke hore ke batla ho ipitsa ka sekgowa hape, jwale ke tla ke ikgatholle ka sekgowa. Lifetime Achievement Award. Kgau ena ebile ke bona tsela eo ke tla ba fa monyetla wa ho bua. Ke bitsa lebitso la pele, le tle le itokise ke lona ke tla le fa monyetla hore le bue. Lebitso la pele, Nkgono Mamokete Sebatane. Ke modulasetulo wa diphutheho tsa Afrika. Ke motho e moholo ka hara Putsalatso ha le jwalo. Wa bona ntate Sefate keo o se a tlaleha jwalo. Ke mokgatelo o moholo haholo, mme ke kgau kapa kgau e kgolo haholo ena. Ke kgau e kgolo haholo ena. Ke bona o kitse ke tla ba fa hore ba ke ba re mantswe a mabedi a mararo. Nkgono Mamokete o botjheng ba hae e ne le Mmisi Ausi Mamokete. Jwale a qetella e se e le mme Mmisi Mamokete, a qetella e se e le Nkgono Mamokete. Ba bangata ba mo tsebella Life High School mane. Allez, ça va les oreilles, moi. Que mon gougou, tu es là, pas gougou, bagarre. Pas gougou! Oja stulo, oja ebe burena, bone busa fuma ndo ka butuna. Mutuna ne tsale ebe ke murena wa kolo hanti. Bona ikhaw. Bale ko buela. Ya leboha lemba mona Putsalatso sekolo sa boletse hore Dr. Thabo Manene ke sebetsa e se re ngausi se re mme se mogolo Dr. Thabo se nnetse ke sebetsa empa taba e ke ngwana ka yona e nngwe ke go tlamelwa go leboha Putsalatso. Ha se hore ha lebitso la ka le bitsitswe go hobane e le nna fela ya ka etsang se molemo malebana le Putsalatso, empa monwana wa Putsalatso o qadile ka nna mme ba bang ba tla latela hobane Putsalatso ena nna ke mametse ka Laboraro kgweding ya Janawari selemong sa 1990 ke a ditala ho imamela, mme se entseng hore ke rate Putsalatso ena ke hobane mohlomphehi Mphisi ka boyena e ne le molong wa bohle ba sebedisetswang, mme a bile a re ruta hore ha o sheba motho o se tla mo sheba ka bofokodi, o mo shebe mo a leng matla, mme o mo matlafatse moo mo a leng matla. O tlo bone motho eno o tla qetella a sa fokole. Ha e sa le ke tshwara hona moo yaba yena batho ba tea dikoloi, batho ba tea dintho tse ngata tse ba di teang, empa mohlomphehi Mphisi yena ke setei sa batho. O tea batho bo nkgono Mamokete le basebetsi bohle ba dileng ka hara Putsalatso ba tenilwe ke mohlomphehi Mphisi. Mme ke leboha tjena hobane ke ha ile se
batho ba seng tlameha ho putsalatso re ka be re sa ka nahlaela ka hara yona ha e ne e se ka ena unity ya putsalatso re ke be sa ka nahlaela ka hara yona mme re tlameha re moetse ka ho phethola hore o ile a tjheya putsalatso mme ra tseba ho hlahela ka hara yona ha e le ha o batho bue ka mafo ka teng hobane mena ke mametseng nka o tloha tseo fela ba sa sebulaneng empa seo re se hlomphelang boseng ka ho fetisisa ke hore Mosotho le Bokreste di ka hodimo pitsalatsong ena